Зуаажәлар рҭоурых иаҿахәҳәагоу, здырреи зԥышәеи ҳараку, аԥсуа ԥҳәыс лхаҭара ныҟәызго, аԥсуа телехәаԥшреи арадиои рархив здыррахҭарақәа рыла изырбеиахьоу, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Қорсаиа Ҭина Баџьга-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Абри ҳара иахьатәи ҳаиԥылара, ҳцәажәара, иаҳарак ажәытәтәи аамҭа азыҳәаноуп шәара ишышәҭаху салацәажәарц. Убри анысҳәо, зегьы-зегь раԥхьаӡа сара инсыжьырц сҭахӡам. Раԥхьаӡа иргылан абри саншьцәа. Избанзар, убырҭ ирыдҳәалоу ҳаԥсҭазаараҿы даара ирацәоуп. Ҳара Кәтол Дӷамшьаӡа ахықәан ауп ҳахьынхо. Убри ҳара ҳашьҭахь ԥыҭрак бжьоуп, Қьырқьан ҳәа ишьҭоуп. Убырҭ наҟ ҵаҟа убра инхон сашьцәа, саншьцәа. Убырҭ рыҩны абри аменшевикцәа аныҟаз, рыҩны иццышәны иқәыргахьан, ирбылхьан. Ахаан исхашҭуам, дара зегьы-зегьы еиԥшны роура, рыҭбаара, Симон Пиотр-иԥа Басариа иӡбахә шәаҳахьеит, уи ижәҩахырқәа, иӡара паны, ԥшьҩык аишьцәа ыҟан, Ҭархәына, Андриа, Маҳаид ҳәа иарҳәон, Симон Петрович зегьы иреиҵбу Кәыца ихьӡын. Абри иџьоушьаратә иҟаз, абри Кәыца ҳәа иҟаз, дара иаҳарак абри арахә, 200, 300, хкы, уи заҟа рымаз анцәа иоуп издыруа. Убысҟак зысҳәо, схәыҷра зегьы убырҭ рахь сцон, убырҭ ирыдҳәалан, убра сыԥсы сшьон еснагь. Убысҟан исгәалашәо убриоуп. Абри дара усҟак иаҳа аҩны инрыжьыз ҳәа ирыԥхьаӡоз, санду даныԥсы, Кәтол дааит абри санду лҵәыуара. Иара ишәыз икәымжәы, хыхь ауапа, илақәа еиҵәҟаҟараӡа абри ажәҩан агәеиԥш иҟан. Иара уаҳа абри уанаихәаԥшуа кыҷыркгьы имаӡамызт. Дара зегьы-зегьы ирыԥхьаӡон акрызхыҵуа ҳәа. Абри саншьа Маҳаид Қарҭ даннеи, дибеит иара Вера Николаи-иԥҳа ҳәа, лан доурысны, лаб дқырҭуан, абри дааигеит иара. Ԥҳәыс, сара исгәалашәо, абри Вера Николаи-иԥҳа сылхаануп, са схаҭа. Иара расстрел аниқәырҵа, лара Аԥсны ҳақьымс аҩбатәи ахәшәтәырҭаҿы дыҟан, дықәырцеит. Данықәырца, Кисловодскҟа дцан, Кисловодск аус луан. Убра Кисловодск абрантәи аԥсуаа инеиуаз зегьы, ахаан исхашҭуам, Леуа Касланӡиа абри саннеи, иҳәеит, Вера Николаи-иԥҳа сышлыдылкылаз, иҳәеит, убысҟак игәхьааган Аԥсны. Абри Сталин данықәыргагьы, лара азин анлоу, иаалыцҳаит абра иреиҳаӡоу асовет аиҳабыс Баграт Шьынқәба иакәын иҟаз Аԥсны. Иара иахь иаалыцҳаит, исыԥсахырц сҭахуп сыҩны ҳәа. Абрахь илыԥсахын, Аԥсныҟа дааит, лыԥсрагьы Аԥсныҟа иаалгеит. Убысҟак дизааигәан, дизыразын абри лхаҵа. Лара лабгьы абри Николаи Аҩбатәи иҟны аус иуан, еицырдыруа уаҩын лара лабгьы. Убри исзеиҭалҳәақәо даара ирацәан. Абарҭ данааи, раԥхьаӡа диман данааи, Аԥсны иҟаӡамызт алашара. Илашьцаны абри акәаҷабқәагьы рыла акәын ишыҟаз. Ҳаатәеит, лҳәеит, аха адәыӷба ҳааҭыҵит, аха, лҳәеит, ҳахьцо ҳзымдыруа. Афаетон снақәиртәан, лҳәеит, Кәтолҟа сигеит, лҳәеит. Кәтол, убри Кәтол ианцоз, уи лара лгәалашәарақәа рҿгьы иҟоуп, ҳа ҳахь имҩахыҵуан дара. Нас иара ифаетон ала ихганы ирулакгьы Кәтолҟа ицон. Нас сан исзеиҭалҳәақәоз рацәан. Абри, лҳәеит, ажәа даннеилак, лҳәеит, Кәтол икәшан итәон зегьы. Абри ииҳәарызеишь ҳәа, абри аколнхара далацәажәон. Уи мама лыбжьы рхәыҷны акәын ишылҳәоз, абарҭ имҩаԥыргақәо усҟак игәы иахәаӡомызт ҳәа. Уи Симон Пиотр-иԥа итәы. Агьырахь зегьы-зегь реиҳа иара идҳәало салгар сҭахуп. Абри Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иара аҵара иҵон, убра уи иҟан, ишәдыруа сыздырам, аучилишьче. Иара ахатәы аман, дара арахә дара ирыман, дара акыр рҿарҵон, убри аҩыза аҭагылазаашьа рзыҟаиҵеит, иара убри директорс даан, убри Симон Пиотр-иԥа Аҟәа. Убри аамҭазын иара диҵаҩын Баграт Уасил-иԥа. Абри иҳәеит зны, дара зегьы-зегьы хыхь, Горийска ҳәа иахьашьҭоу уажәы, убра инхон Самсон Ҷанба, иара Маҳаид Басариа, зегьы уа инхон. Сышцоз, иҳәеит, сшааиуаз акәымкәа, иҳәеит, ачықь сҽнавакны сыԥшызар, иҳәеит, Симон Пиотр-иԥа, иҳәеит, ишьҭахь инапы, Симон Пиотр-иԥа данырнаҭнахыз Симон ихьӡырҵеит. Иара аҩны Маҳаид ҳәа акәын зегьы ишиарҳәоз. Ишьҭахь инапы ҟаҵаны, иҳәеит, абри амшын ахь дыԥшуа длеиҩеиуан, иҳәеит. Уанӡа, иҳәеит, уахык шыбжьаз, абри даара интерес аҵоуп, уахык шыбжьаз, аизара ду ыҟан драмтеатр аҿы Аҟәа. Убра Лакоба дцәажәон. Лакоба дахьцәажәоз, ари Маҳаид репликак иршәит, хыхьынтәи акы иҳәеит. Лакоба игәамԥхазт, Маҳаид иҭарцәы аҭыԥ удәылҵ ҳәа иеиҳәеит. Ашьшьыҳәа ихылԥа аахаиҵан, ддәылҵит. Ари иҳәеит, иҵаҩцәа зегьы-зегьы ҳгәы иалан, иҳәеит, ҳара нцәа хәыс дҳаԥхьаӡон, ас шԥеизиуи, иҳәеит. Уажәы, иҳәеит, ачықь сцәыҵакны абри сихәаԥшуеит дахьцо дахьаауа. Ус ашә абжьы ааган, иҳәеит, Самсон Ҷанбагьы даалбааит, иҳәеит. Абарҭ ирҳәо ҳәа сӡырҩуеит, иҳәеит, са ирҳәо зегь саҳауеит, иҳәеит. Уара, иҟоу удыруама, Маҳаид ҳәа иҳәеит, иҳәеит. Изҳәо Самсон иоуп. Уара иаха абри адагәа иузиуз зегьы ҳгәамԥхаӡеит ҳәа иҳәеит. Ари днеиҩеиуа, днеиҩеиуа ԥыҭрак ҿимҭӡеит, иҳәеит. Ус дааԥшын, уара, Самсон, иҳәеит, иҟоу удыруоу, иҳәеит. Убри адагәа дыҟанаҵоуп Аԥсынгьы аныҟоу, иҳәеит. Абри, иҳәеит, сахьгылаз, иҳәеит, нас иарагьы дзакә шәҟәыҩҩхоз, дзакә поет духоз Баграт Шьынқәба усгьы ижәдыруеит. Абри, иҳәеит, сахьгылаз зегьы-зегь, схәы-сжьы зегьы гылеит, иҳәеит, оумашәа избеит, иҳәеит, абас Лакоба дахьихцәажәаз, иҳәеит. Сан лашьаҵәҟьа Африкан ихьӡын, аха Рауф Тархунович ҳәа урҭгьы есымша ианырнаҭлак даҽа хьӡык рырҭон. Ари уигьы иҭоурых аинтерес аҵоуп, убригь саҩсыр сҭахым. Абри 15 шықәса анихыҵуаз, аҩнынтәи дыбналеит. Дыбналеит, ареволиуциа аныҟалаз акәын, атәыла аныбгоз акәын. Раԥхьа арҭ ашкәакәақәа дрыдгылеит. Дхәыҷымыз, изеилымкааӡеит. Нас ареволиуционерцәа рахь диасит. Убри аҩны данымҩахыҵуаз, абри сзеиҭеиҳәаз шәасҳәоит. Абри дааиуан, абасҟак адунеи зегь дакәшахьан, нас абри иара ихатәы аԥсшьарҭа иман, Қарҭ, аӷьараҳәа дынхон, аха дааицыԥхьаӡа абри ҳа ҳҿы дымҩахыҵны даангылон. Бзиа ибон абри ажәа, абасҟак дырхысхьан, аха ассир, бысзаԥхьи Иуа Коӷониа ипоема, абри ахаан исхашҭуам, Бабаҭаа Беслан стәаны сшизаԥхьоз. Ус сан данааҩналалак, бара, Ксениа, баҳԥырхагамхани, иҳәон. Ус абри исзеиҭеиҳәаз акы. Иҳәеит, сыҷкәынӡоуп зынӡа, иҳәеит. Аизара ду ыҟоуп, иҳәеит, ари ареволиуционерцәа зегьы-зегьы аиааира аныргаз, Маиаковски, Есенинраа, абарҭ зегьы-зегь рыхьӡ шьҭыҵны ианыҟаз акәын. Абри, иҳәеит, ҳаԥхьеит, иҳәеит, ахәылԥаз ыҟоуп, Маиаковски Есенин ирыхәылԥазы. Абри иара илала ибеит, дахаан абри сзеиҭеиҳәон. Ҳаԥшызар, иҳәеит, Маиаковски даацәырҵит, иҳәеит, нас Маиаковски иаԥхьашьа ибжьы рдуны, апартиагьы ҳәа дымԥхьоз. Ус иҳәеит, ҳа ҳшәеит, иҳәеит, абри Есенин усҟак диҵаирӡыр ҳәа, иҳәеит. Ҳаԥшызар, иҳәеит, алашара аакит џьарак, иҳәеит. Ихы цәышны, ари дшыҟаз иара ишәдыруеит, иԥшра, аурыс цқьа дтәоуп, иҳәеит, идалагеит ашьшьыҳәа, иҳәеит, «Отговорила роща золотая», иажәеинраала. Ари даналага, иҳәеит, азал зегьы-зегь ҭынчны, амҵ ԥыруазар иуаҳауан, иҳәеит, убасҟак ари даналга, арагь атәыла багеит, иҳәеит, анапеинҟьара абжьы. Абас абри саншьа абарҭ аҩыџьагьы рхәылԥазы дахаанын. Абра са савсыр сҭахым Аргәынаа рҭаацәа ртәы. Шьабхәа иаб дшыхәыҷыз Ҭырқәтәылаҟа дгеит. Саҭамыз иахьысҳәаха, Хаџьгәаҭ ихьӡын. Хаџьгәаҭ 13 шықәса, 11 шықәса ракәын шихыҵуаз, иан аҳагыԥҳа инапы кны длыманы, ахаан исхашҭуам абри ианеиҭарҳәоз, сабхәа ианеиҭеиҳәоз, ачарыц ҟәшәаны, иандырхлак ашьҭахь иҟәшәаны, ҩааҵәак ҳаҟәшәеит, иҳәеит. Ҳаӡхыҵит, иҳәеит, саргьы срыцхраауан, иҳәеит. Иан длыманы, аҷара усҟан уа иӡхыҵуан. Убра ҳаӡхыҵит, иҳәеит. Ҳанаӡхыҵ ашьҭахь, лара убрантәи илгаз ашәақь, абыржәгьы Ҟәланырхәаа иҵәахны ирымоуп. Убри ашәақь абни аҳагыԥҳа иҭаз ҭыхны, нас аус злоу аҩныҵҟа иҟаз зегьы еиқәыршәаны иаалгеит. Иахьагьы аҩны икнаҳауп ишәақь. Убри Ҭырқәтәылантәи иааигаз ашәақь. Дааит абрахь. Данааи, убри иҩны ауразоуроу Ҟәланырхәаа иахыҵны иҟоуп, аҳаскьын, агәа, нас ибдыруеит, амҩа иахыҵны иҟоуп зехьынџьара, лара 25 шықәса ракәын, дхәыҷы, дӡӷабын зынӡа, Базбак диццеит. Арҭ Аргәынаа алаган, ами ахәыҷы арахь дааргеит. Абра дахьааргаз, ами Хаџьгәаҭ ҳәа иҟоу иҟаиҵақәаз басҳәоит. Абра дынхеит, дынҵит, адгьылқәа ааникылеит, ашкол ааиртит Ҟәланырхәа, иара ихаҭа. Ус шыҟаз акәымкәа, ҷкәына заҵәык диман абри сабхәа. Убри иоуп, ҩыџьа аӡӷабцәеи абри аҷкәыни ракәын имаз. Ари аҩы даҿын. Убри сыҷкәынгьы убри акәхап аҩы дзалагаз. Абри аҩы даҿын, уи ауалырқәа иҭәны зегьы-зегьы акаамеҭ саргьы сахаануп. Абри Гәдоуҭагьы аҩны иргылеит. Абри иҩы иааигоз зегьы ааганы Гәдоуҭа иҭиуан. Абри изашшит. Асоциализм, абри аргыларақәа иҟоу зегьы дырҿагылоуп ҳәа. Иареи Возбеи ҩыџьа иахьеиԥш саԥхьахьеит, Советская Абхазиа иажәны иануп, приговорить к расстрелу Аргун Гудису Хаџьгәатовича и Возба анҵаны. Ари далаганы, абри аб Ҳаџьгәаҭ аурысшәа издырӡомызт. Дааникылеит, аҭырџьман даанкыланы, Москва дцеит Сталин иахь. Сталин ари даниба, ирҭеит ашәҟәы, абри сыҷкәын ишихарам ҳәа. Ианирҭа, Сталин Орџьоникиӡе идиҵеит. Избанзар, Орџьоникиӡе 1905 рзын, ишәдыруеит, Гәдоуҭа ареволиуциатә ҵысраҿы иара дахагылан. Ари ианидиҵа, ари иқәырҵаз ашьра 10 шықәса рыла иԥсахит Сибра. Ажәакала, сабхәа Сибра 10 шықәса рҟынтәи 2 шықәса шықәсык ала ицон. Убри 5 шықәса рыла даналга, азин имаӡамызт Аԥсныҟа аара, Зестафон дыҟан, дааныркылеит. Зестафон иухамышҭуа убра иџьоушьаша аибашьра иалагеит. Аибашьра ианалага, абри Хаџьгәаҭ иҩны ҟазҵоз агыруа, убра диқәшәеит абри рдокументқәа зегьы-зегьы аибашьра ирышьҭуа, еснагь ҵаҟа ишьҭуа, ҵаҟа ишьҭуа, ҵаҟа ишьҭуа, абри дааникылеит, аибашьрахь димышьҭӡеит. Абас аибашьрахь дымцаӡакәа азин ирҭеит Тҟәарчал анхара, иԥҳа аиҳабгьы Тҟәарчалоуп дахьиз. Нас дхынҳәны уа Тҟәарчал аԥҳәыс дааигеит, дхынҳәны Ҟәланырхәа дааит, 12 уаак ахшара иауит. Сара сҭаацәа рҿы ҳалагозар, бжьы уаак ҳаҟан ахшара. Мама, сан рыцҳа леиҳабы абри абри Маҳаид имаз аҵараиурҭаҿы длыԥхьон, аха уа дмааӡеит, илҭахын абри 10-тәи ашкол салганы, ирласны салган, Москваҟа дцар лҭахын. Убри иахьагьы исгәалашәоит, убри лҩымҭа шыҟаз, шаҟа иԥшӡаз лҩымҭа. Убас лҩызцәеи лареи амшын иҭаланы ианааи инаркны, уахь дылалан, ажәакала, убри деицәыԥсит. Убри ишьҭахь абасҟак ахәыҷқәа рыман, абни убысҟак Лилиа лыхьӡын, игәы иалан саб, дцаны анышәынҭраҿы дыԥхьон. Иаргьы ахьҭа илалеит. Ажәакала, сабгьы, саҳәшьеиҳабгьы дыԥсит. Ус аҩны иаанхаз сан рыцҳа бжьҩык ахшара змаз, абри илулакгьы, лҭаацәа рахьынтә лҭаацәа ссирны инымхоз, дцо, Баџьга ихьӡын, лыԥшәма саб Баџьга ихьӡын. Абри даныԥсы ашьҭахь, амала дур-уруан иара изын еснагь. Уара, абасҟак ахәыҷқәа шсымаз, абас сышԥанужьи ҳәа. Иара даагылазаргьы бзиа ибон ашәыр. Абри саб иҟаиҵаз абри ашьақарҵәа дунеихаан даҽаџьара сара исымбац, уаннабжьалалак, Кәтол, ҳара ҳганахь, абри афҩы хаа, ашьақарҵәа афҩы хаа уаҳауан. Сан рыцҳа абни ҟәаҟәаны, уатка алылхуан, ҳаи, имиаат лҳәон еснагь данааԥсалак. Абас ҳлааӡеит зегьы иҳаиҳабыз, Гәилиа Кәтолгьы аус луан, зны директорс ашкол аҿы, нас хәба ҳәа убри даналга нахыс, абри саҳәшьеиҳабы Афон аурыс школ ыҟан, даара иӷәӷәаз аурыс школ. Убраҵәҟьа, убри аурыс школҵәҟьа дахьҭалаз, раԥхьа лцәыуадаҩшәа даан, нас зегьы хәба мацара ҳәа далгеит. Абра институт данҭаз, Шоҭа Салаҟаиа, лара, абарҭ зегьы-зегьы аспирантурахь ирышьҭуан. Ҳаҩнақәа кылсуеит ҳәа Кәтолҟа дцеит. Убысҟак лара, ишԥабасҳәари, даарыхҩын. Убысҟак еибашьра анцоз, сашьа еибашьра дыргеит. 40 шықәса рзын, 15 шықәса зхыҵуаз лара илылшоз аанда агәылацәа аҵашьыцуан. Лара амхы ларшәон, лара дцәаӷәон. Абарҭ зегьы-зегь рышьҭахь лоуп дааны аинститут аҟны диплом ҟаԥшьала дшалгаз. Абра аинститут аҿы илыхьӡеит Сталин иԥсра. Абри зегьы-зегь лара дахаанны, убысҟаноуп дыршьҭырц анырҭаххаз Москваҟа, аха дымцаӡеит. Ажәакала, ҳанлырхарц аҩныҟа дхынҳәит. Аргәыни сареи курскаҿ ҳаидтәалан. Ари ҳанынҭала нахыс анахь-арахь бзиа, бзиа ҳаибабо ҳалагеит. Ус, убысҟак иҳашьцылеит ҳкурс аҿы. Раԥхьа анахь-арахь акыр ҳәақәон, аха нас Иура данырбалак, Ҭина дабаҟоу ҳәа иҵаауан. Са санырбалак, Иура дабаҟоу ҳәа иҵаауан. Ус аинститут аҿы, ажәакала, алитературатә хәылԥазқәа ҳаман, анахь-арахь, са саагылазаргьы ажәеинраалақәа срыԥхьон, усгьы ибдыруеит. Убарҭ ажәеинраалақәа ирыхганоуп ари Баграт Шьынқәба иҿгьы аинститут ашьҭахь саазгазгьы. Иара ихәылԥаз изкны ҟаҳҵон, убысҟаны саԥхьеит амҩа сықәуп, сықәуп, сықәуп ҳәа. Ари игәаԥхан, сааиган, иара илоуп Москваҟагьы сышцаз аспирантурахь. Ус, ажәакала, ари Аргәын ҷкәыни сареи ара ҳшыҟаз, иара аредакциаҿы аус иуан. Нас иаргьы днеит уахь. Етнографиа аганахьала Миклухо-Миклаи ихьӡ зхыз аҿы аҵара иҵон. Сара, ажәакала, 66 шықәса рзын, 65 рзын ҳаибагеит, ачара руит Ҟәланырхәа, ҳҩыџьагь ҳаицны уахь ҳцеит. Ус Алхас имуит, ажәакала. Алхас ианимуа, вот, сара сааит арахь, иара уа иҵара наигӡеит. Абра ҳара, нас, раԥхьаӡа аусқәа цәгьан, агырқәа рыҩны ԥыхьа ишыҟаз еиԥш, џьара ҳаҩнан, нас 70 шықәса рзыҳәан уадақәак ҳарҭан, уахь ҳаиасит. 7 шықәса рышьҭахьоуп нас Рада дании. Ари исгәалашәо зегьы-зегь реиҳа исхамышҭуа. Кәтол ҳцеит, Кәтолынтәи иареи сареи ҳхала ҳауп, ҳаауеит. Абри ацҳа ҳақәсны абрахь ҳанынаскьа, ихашәҵару, абри ахаан абри схашҭуам, 10 шықәса аибашьра ҟалаанӡа 10 шықәса раҟара бжьоуп. Иҟоу басҳәап, иҳәеит. Иббалап, иҳәеит, абри мышкызны, иҳәеит, рышьхәақәа ҳрыхәаԥшуа, иҳәеит, абра агырцәеи ақырҭқәеи аӡәгьы дыҟаӡамкәа ишҭацәуа, иҳәеит. Ари иансаҳа сара абри уара, сҳәеит. Еснагь абас акака-акака урылагон, сҳәеит. Абарҭ ҳара ҳаиҳа 100-нтә еиҳауп абра, сҳәеит. Абарҭ ықәҵны ицо убап, иҳәеит, убри аӡышцара ишцо. Абри ахаан исхашҭуам, абри Иура ииҳәаз абарҭ ажәақәа. Убри иара дыԥшны ибозшәа. Ус уи ашьҭахь, ишыжәдыруа еиԥш, 78-тәи ашықәс ҟалеит. Ахәыҷы лхыҵуан 4 шықәса, аколиаска сыманы, ишԥарӡбри абарҭ рус ҳәа аиҳабыра рыҩны ҳаҵагылан ҳаԥшуан. Урҭ ирзырымҳәаз акагьы ыҟаӡам, агазеҭқәа ирнырҵеит. Абри ашьҭахь ирзыруз усгьы жәдыруеит. Са сыԥшәма апартиа далырцеит, иусура амузеи аиҳабыс дыҟан, иусура дамырхит, иҟоу зегьы-зегьы рзааргеит аҷкәынцәа. Убри ашьҭахь, исҳәарц исҭаху, иара убысҟак агәра игон иаԥхьаҟа, абри аԥсуала оптимистцәа ыҟаӡам, доптимист дуун. Абри убысҟак анырзыру Шьалуа Денис иԥа, убысҟак днадырҟәит, инапқәа ҵыс-ҵысуоуп хыхьынтәи дшылбааз. Аҩны саннеи, хәыҷы дсыманы, агазеҭ икуп, ҳара ҳтәы иамгозар ббап, иҳәеит. Уара ишәзырҳәо умбаӡо, иҟоу умбаӡо, сҳәеит. Абри агазеҭ, иҳәеит, урысшәала ианырҵаз, иҳәеит, адунеи зегьы ахысуеит, иҳәеит, ббалап иҳадгылақәо шырацәахо. Нас уи ашьҭахь, ишыжәдыруа еиԥш, Лыхнеизара ҟалеит, атәыла бгеит. Сара ателехәаԥшраҿы ажәеинраалалоуп сшааз. Еҭери Басариа ахәыҷтәы мҩаԥылгон, ахәыҷтәы дырраҭара мҩаԥылгон. Днеит нахьхьи, Тҟәарчал ахәыҷы дсыман сыҟан, Алхас дсыман сыҟан. Днеин, санылҵеит, ани ажәеинраала саԥхьеит. Санаԥхьа, Артиом Аџыр-иԥа ианиба, абри сааиган, дикторс сааигеит абрахь Артиом Аџыр, убри ала арахь сааит. Нас ахәыҷтәы дырраҭара салагеит. Уи ашьҭахь са исгәалашәо, ахаан исхашҭуам. Убыс исҭахын абри ҳдикторцәа убас ибзиақәазарц, амҩан избоз аҷкәынцәа аазгон, сара зынӡа ааигәара снеиргьы сҭахӡамызт. Ус ари Емма Длеиԥҳаи Рауфи аԥхьара иалагеит. Ари Емма Длеиԥҳа убыс даԥхьон, дахьугалакгьы уи оумашәа дырбон зегьы, ахаан акы даҿахаӡомызт. Раԥхьаӡа акәын са салагеит абри арадио аҟынгьы еиҵыху адырраҭарақәа рыҟарҵа, Баграт изкны адырраҭара ҟасҵеит. Ахаан исхашҭуам, Баграт Арсыл-иԥа иҿы снеин, уара, сҳәеит, Баграт Арсыл-иԥа иҿы аус зуан, данысҵарц сҭахуп, сҳәеит, Леуа Касланӡиа. Ҭина, Леуа сара стәы даԥхьаӡом, иҳәеит Баграт, ашьшьыҳәа сдаԥхьаӡом. Баграт Уасил-иԥа даԥхьоит, сҳәеит. Ус сара сарҭмаҟ сыман усҟан ихьанҭаӡа, Леуа иҿы сцеит. Леуа иҿы сцан, ани Леуа саниба, Леуа цәгьалаҵәҟьа абри Басариа апату рықәиҵон, схы дагәӡит, иҟоу зегь сеиҳәеит. Леуа Шьардын-иԥа, сҳәеит, ак шәасҳәоит, сҳәеит, абри Баграт шәышԥеихәаԥшуеи, сҳәеит. Ажәеинраала са сышԥамԥхьои, иҳәеит. Убри Леуа дахьанысҵаз, нас мышкызны сыԥсы схыҵыпи, есымша ааира скыдуп, ани ажәа малқәа зегьы ирмалупи, Леуа рыцҳа даныргоз, абанҭ ажәеинраалақәа рышьҭит. Алықьса Лашәриа иӡбахә мҳәакәа уаҩсыр ҟалаӡом, избанзар, Алықьса 32 шықәса заҵәык роуп ихыҵыз, убысҟак иара иԥсра ажәлар ирылаҵәеит, ирылаҵәеит убысҟак. Лакоба иԥсреи иареи еидыркылон. Убысҟан са иџьасшьо, Тамшьына дыркны Кәтолынӡа амашьынақәа ыҟан, ицон, рнапы дықәыргыланы дыргон Лашәриа. Убырҭ зегьы зхысҳәаауа, Аҟәа еиҿыркааит Алықьса иажәеинраалақәа рконкурс. Никәала Кәыҵниа, Платон Бебиа, сара, даҽаӡәы, Амҷба Борис, зегьы ҳрыԥхьон, аиубилеитә ҳаԥхьон. Аиубилеитә усҟан ахьӡ иамаз «Сыԥсадгьыл Аԥсынтәыла», арҭ зегьы-зегьы иаԥхьо зегьы хәыҷык иаԥхьон абри апоетцәа реиԥш, «Сыԥсадгьыл Аԥсынтәыла, сузхәыцхьеит акрыҳәа», арҭ зегьы аԥхьон. Сара «Сыԥсадгьыл Аԥсынтәыла, сузхәыцхьеит акры. Схи сыԥси реиԥш бзиа усымбозар сара, ихырҵәааит сыхәда инықәҵан ақды». Ажиури аҿы итәаз еиҳабыс дрыман Азиз Агрба. Актәи аҭыԥ сырҭеит. Уа исырҭеит. Абри ажәеинраала Қарҭ аԥсуаа зегьы еизганы, Ҭамара Платон-иԥҳа. Убри зегьы-зегь ҳаизганы, Қарҭ ҳганы, Алиоша, Алықьса Лашәриа ииубилеи убри ҟалҵеит. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп. Абарҭ ишыхәыҷӡаз инаркны, абри аԥсуа бызшәеи ажәеинраалақәеи рыгәыбылра, аиаша басҳәап, са соуп ирзырҵаз. Убри иадҳәалан даҽакгьы башәасҳәоит. Сыԥшәма аспирантураҿы дыҟан Москва, Владислав Григори-иԥа. Еибадыруан уа, усҟан аспирантура ари дҭан, Владислав Григори-иԥа анаука усура даҿын. Владислав Григорьевич Иура иеиҳәеит, уара абри Ҭина арадиоаҿы аус луеит, иҳәеит, уалаганы аԥсуа шәақәа сзаашьҭ, Ҭырқәтәылаҟа дцараны дыҟан, аԥсуа шәақәа иааҟаз зегьы-зегьы изанысҵеит. Аха абри иҷкәын ацәажәара далагеижьҭеи, уаҩҵас акы иҳәоижьҭеи димбаӡацызт. Салаганы амни аҵыхәаны иданысҵеит Алхас, «Амҩа сықәуп, сықәуп, сықәуп» ҳәа куплетк ами ажәеинраала исырҵаз амни иҳәоит. Уи изыӡырҩуа хәыҷы дышцәажәо. Ари Владислав Григори-иԥа Ҭырқәтәыла днеит. Ус ажәлар зегьы еизиган, дырзыӡырҩуеит, драцәажәеит, аԥсуа шәақәа зегьы шьҭит. Уара ҳуҳәоит, иҳәеит, Арӡынба ҷкәын, рҳәеит. Абарҭ ибзиоуп ашәақәа рҳәоит, аха, иҳәеит, ахәыҷқәа иахьатәи аԥсшәала ицәажәо, иҳәеит. Владислав Григори-иԥа инақәирӷәӷәан, ахәыҷы ԥсышәала ажәеинраала даԥхьоит Алхас. Ихашәҵару абри, абри анеиҭасҳәоз зегьы оумашәа ирбоит. Абри Алхас убысҟан ами иажәеинраала дшаԥхьоз дираҳаит. Абри Алхас даныхәыҷыз инаркны, убысҟак ажәеинраалақәа дрыԥхьон, Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа ааит 75 шықәса рзыҳәаны. Абарҭ ианааи, Алхас илҭеит ажәа, акы даԥхьарцы. Ҳара ҳакӡомызт азын, зегьы акоридор аҿы ҳгылан. Алхас даԥхьоит, дылымҭир, уа дылыдыԥсылоит, дылымҭир иаҳа еицәан, илзыԥшыз зегь лыбла ихгылоит, амла ачымазара анцәан. Ихашҭит. Акоридор аҟынтәи дцәыҵагылан, џьара акәакьаҿ ҳәа ианиасҳәа, ахы инаркны аҵыхәанӡа еиҭа даԥхьеит. Исҳәарц исҭаху, агьырахь ахәыҷы аӡӷаб агара сырҵысуеит, ҿыц иҭыҵит Баграт иажәеинраалақәа. Нас мышкызны сыԥсы схыҵпи Ҷлоу. Абри Ҷлоу аҵара саҿуп. Ҷлоу аҳәара сшаҿу џьара саҿахан, исыҵалҳәеит. Абри хашәҵару, ианыхәыҷыз инадыркны зегьы-зегьы сырзаԥхьалон. Нас еибашьраан Рада аус луан, репортажқәа ҟалҵон. Алхас дҵаама, ма ахьышәҭҳәа Алхас Москва дыҟан, иҩызцәа зегьы-зегьы иаразнак абизнес иаҿын, агьин, иара нарылҵын, дықәлан дааит арахь. Аиаша ҳҳәаат, зегьы-зегьы ҳпатриотцәоуп, аха уҷкәын заҵәы аибашьра саҿагылоит ҳәа данаауа, уи даара иуцәымӷхо усуп. Уи нахыс Басаев итәы дақәшәеит, уа дыҟан. Урҭ рышьҭахь, ибдыруеит, Тамшь ацара рықәшәеит. Убырҭ Тамшь ицаз зегьы, ари аурыс реиҳабык дыҟан убра, смертники ҳәа рзеиҳәеит. Избанзар, акы аарықәрыжьыр, иӡы ааҟәрылан ицон. Убас Тамшь дыӡхыҵит, урҭ дрылан. Зегьы, зегьы, зегьы башоуп ирҳәо, аԥсуа бызшәа адырра, алитература, акультура абзиабара, зегьы, зегьы алагоит аҩны. Уара иумырҵаз аӡәгьы ирҵаӡом. Аԥсшәа абыржәы, макьана ахаан ҩажәак ԥсышәалада са исмацәажәаӡац сара схәыҷқәа. Избанзар, усҟак иашьцылахьеит са сацәажәара. Уара ушрацәажәо убасоуп. Насгьы уаагылазар, нас акультура, алитература, уи аӡбахә иҟоуҵо зегь аҩнгьы умҳәо, сылаҽхәар ҟалоит смоҭа Сариа. Нас аԥсшәа лҳәоит иахьагьы. Ибзиаӡан. Урысшәала ахаан ҳмеицәажәаӡац лареи сареи. Ҳара ҳбызшәа ҟанаҵоуп ҳаԥсадгьыл аныҟоу. Уи аныҟам, ҳара ҳҟалаӡом. 10 шықәса аибашьра ҟалаанӡа иҩит Рушьбеи Смыр. Аибашьра ҟалаанӡа 10 шықәса шыбжьаз, шәара шәазхәыц, иара абри далагылоушәа ишиҩыз. Убриоуп еиҳарак сгәы ззабылуа. Сеиҭацап уажә сымала ахәы ашҟа, зқьы маӡа уаҟа иҵәахуп, абаашқәа, аԥсартәи абаашқәа, иуадаҩзаргьы ак сашәҳәарц сҭахуп. Ахҿақәа ицнеиуеит исхыкны, асақәа мацәысны икшоит, ахацәа рыԥсадгьыл ианықәны, рыԥсы ақәҵан, рыԥсадгьыл рыхьчоит. Аҳәақәа аҽыԥҳәа иҿасуеит, аԥсақәа ирҿысуеит ашьа, аҵлақәа амца рыцрасуеит, ажәҩан лаԥшуеит аҽхыршәаа. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа, имиц аҵеицәа еиқәдырхоит. Иҭрысит аҽыхәа кьыркьыруа, аҽыҵәҟьагьы снеиуеит қәԥара, абырг дахьышьҭоу дуазыруа, аҿҿаҳәа даҿуп абылра. Анацәа рмыткәма бжьы ааҩуеит, аарлаҳәа иалыҩуа ашәшьы, иԥсҭыхганы слымҳақәа ирҭаҩуеит ашьхақәа иҵәыуо рыбжьы. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа, схәышҭаара кәицқәа еиқәдырхоит. О, иараби, иџьасшьоит шәылшара, зыхьӡала ажәакгьы сымҳәац, наӡаӡа шәаԥырҵит ашара, мышкызны ҳара амра ҳаԥхарц. Ихьшәашәоуп, уажә схәыцрақәа хьшәашәоуп, аха шьаркәысҭа сықәлан снаскьап, сабдуцәа ирзынамыгӡаз ашәа иаамҭоуп, шьҭа сенасыгӡап. Абаашқәа хыхь ихыжәжәаргьы, адгьыл аҿ рышьа ҭаанхоит, абаашқәа рҿ ахацәа ҭахаргьы, рҵәҩаншьап рыхшара еиқәдырхоит. Ҳара ҳхаан асас, акыр шықәса раахыс зыуаажәлари зыԥсадгьыли рымаҵ зухьоу Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Қорсаиа Ҭина Баџьга-иԥҳа. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.